Tugir grindhvala rak á landi á Löngufjörum á sunnanverðu Snæfellsnesi. Ferðamenn komu að hvölunum í dag en ekki er vitað hvenær þeir drápust. Forstöðumaður Stuðla segir brýnt að leysa vanda barna sem eru alvarlega veik af fíkniefnaneyslu áður en einhver deyr á meðferðarheimilinu. Ekki sé nóg að senda börnin í meðferð á Vogi. Breyta þarf höfnin í Vestmannaeyjum til að nýr Herjólfur geti hafið siglingar milli lands og eyja. Í gær kom í ljós að skipi getur ekki lagst að bryggju án þess að eiga á hættu að skemmast. Bandaríkjaforseti þykir hafa gefið tóninn fyrir komandi kosningabaráttu með orðum sínum um fjórar hörundstökkar þingkonur demókrata á fjöldafundi í gær. Þær geta yfirgefið landið ef þær eru ekki ánægðar, sagði forsetinn. Andlitsmyndir sem fólk hleður inn í vinsælt snjallsímaforrit eru eign framleiðenda forritsins. Persónuverndarskilmálarnir eru svipaðir og skilmálar stærstu samfélagsmiðla. Komið í sæl. Tugi grindhvala rak á land á gömlu eyri á Löngufjörum á sunnanverðu Snæfellsnesi. Ferðamenn náðu myndskeið af hvölunum eftir hádegi í dag þar sem þeir lágu í fjörunni. Ferðamennirnir voru í þyrluflugi og vegum ferðaþjónustu fyrirtækisins Reykjavík Helicopters. Lögreglan í Stykkishólmi hefur fengið ábendingu um atvikið. Ekki er vitað hvenær hvalina rak á land. En hingað er komin Edda Elísabet Magnúsdóttir sjávarlíffræðingur. Já, fyrsta spurningin, já, hvað getur skýrt þetta? Það er mjög erfitt að útskýra það og því miður er ekkit eitt svar við því. En aftur á móti eru grindhvalir þeir eru hópdýr og ef að þeir lenda í einhvers konar ógöngum sem oft lýsa sig af einhvers konar umhverfi í sjónum á strandsvæðinu sem þeir fara inn á. Og það sem er afleiðandi sandbakki til dæmi sem er á þessu svæði og grinningar, þá er það mjög ólíkt þeirra náttúrulega búsvæði. Og þar að leiðandi geta þeir ekki áttað sig eins vel og bergmálspúlsarnir sem þeir nota til að átta sig, þeir virka ekki eins vel á svona sandbotni. En af hverju þeir reka þarna inn, það vitum við ekki alveg nákvæmlega og það er margt sem gæti útskýrt það. En er algengt að þetta gerist hér á landi? Þetta er orðið algengara, nú er þetta þriðja ári í röð allavega sem kem hingað í stúdíó að ræði þetta. Já. Svo mögulega er þessum hvölum einhverju leita að fjölga við landi, þetta gæti bent til þess. Nýja Sjálandi er þetta ansi algengt en það er stofnin ansi stór þar og þar verð gerast svona viðburður þar sem að aðstæður eru svipaðar eins og í Löngufjörum, afleiðandi grunnur sandbakki. Mm-hmm. En getur þú eitthvað útskýrt fyrir okkur hvað gerist núna? Nú þarf vissulega ef það einhver dýr en þá lifandi það þarf að aflífa þau. Já. Og það er ólíklegt. Er það alltaf gert? Þetta er ekki... Við höfum ekki langa sögu af þessu, það þarf að gera, þeir eru búin að vera ákveði lengi á landi, það þarf náttúrulega best væri að meta líkamsástand hvalanna. En þeir eru líklegast í mjög vondu ástandi þeir sem væri mögulega lifandi, en nú þyrfti bara fjarlægja hræin. Já, og í höndum hverra er það, eða hvað gerist í rauninni næst svona formlega? Sko það þarf, það sem er best að gera, það er að Hafrannsóknastofnun, þeir taka sér til og krifja ákveði fjölda dýra. Og svo mun líklega sveitafélagið sjá að losa hvalina. En það við viljum ekki hafa það of lengi þarna í fjörunni. Nei, Edda Elísabet Magnúsdóttir, takk fyrir að útskýra þetta hérna fyrir okkur og við höldum að sjálfsögðu áfram að fylgjast með þessu máli en við ætlum að snúa okkur að allt öðru núna. Vandi barna sem eru alvarlega veik vegna fíkniefnaneyslu en óleystur 8 mánuðum eftir að heilbrigðisráðherra fól Landspítala að annast þjónustu við þau. Forstöðumaður Stuðla segir að leysa þurfi vandan áður en einhver degi á lokuðu deildinni þar. SÁÁ hefur árabil annast meðferð barnungra fíkla. Í fyrra voru vaknaði umræði hvort heppilegt væri að sinna börnum og unglingum á Vogi eftir að fullorðin sjúklingur braut í tvígang á 16 ára stúlku. Í fyrra voru lýsti SÁÁ því yfir að hættir það taka við börnum undir 18 ára á Vog. Barnaverndarstofa rekur meðferðastöðuna Stuðla fyrir unglinga en Stuðlar geta ekki sinnt bráðveikum sjúklingum. Því hefur vantað bráðaþjónustu við börn með alvarlegan fíknivanda, til dæmis þau sem eru í geðrófi vegna fíkniefnaneyslu. Við erum búin að vera að hérna, kalla eftir að það verði gert eitthvað í þessu svo að það kom ekki upp eitthvað træðilegt að einhver degi bara hennilega hjá okkur. Því við erum ekki sjúkrahús, lokadeildin hjá okkur er ekki sjúkrahús. Við gerum okkar besta og sinnum þessum börnum eftir bara okkar bestu getu en okkur finnst vanta þarna. Eins og staðan er í dag eru börn sem eru alvarlega veik vegna fíkniefnaneyslu oft fyrst send á Stuðla.
Þar neyðir starfsfólki til að hringja á sjúkrabíl til að senda þau hingað á bráðamóttökuna til að koma þeim undir læknishendur. Hér liggja þau svo innan fólk með handleggsbrot eða brunasár þar til bráð hefur af þeim að mestu. Og þessi börn eru enn vegalaus í kerfinu. Í ágúst í fyrra skipaði Svandi Svavarsdóttir heilbrigðisráðherra stýrihóp til að bæta þjónustu við unglinga í neysluvanda. Upphaflega var rætt að Stuðlar og Vogur önnuðust þjónustun í sameiningu, en í nóvember fól Svandís Landspítalanum að veita börnum og ungmennum afeitrunarmeðferð, bráðameðferð og aðra sjúkrahúsþjónustu sem þyrfti. Að þeirri meðferð lokinni yrði þeim vísað í viðeigandi meðferð á barna- og unglingageðdeild eða Stuðla. Svandís tók fram að bregðast yrði við með skjótum hætti til að mæta bráðavanda barna og unglinga. Nú, 8 mánuðum síðar, hefur komið í ljós að Landspítalinn getur ekki sinnt þessari þjónustu að sinni. Samkvæmt heimildum fréttastofu strandaði málið meðal annars á því að deildir spítalans gátu ekki komið sér saman hver þeir ætti að sinna þjónustunni. Því hefur sjúkrahúsinu Vogi verið falið að halda áfram að sinna meðferðarþjónustu við börn og unglinga að minnsta kosti tímabundið. Á meðan þeirri spurningu enn ósvarað, hvað eigi að gera við börn í bráðri hættu vegna fíkniefnaneyslu? Það það sem við vorum að kalla eftir þegar við báðum samráðsfund með Landspítala og fleirum var að við þurftum einhvern veginn að leysa þetta, það myndi bara ekki hreinlega einhver deyja upp á lokudeildinni í okkur. Og það að styrkja unglingadeildina á Vogi er frábært og ég held að það sé bara mjög gott. En það leysir ekki nákvæmlega þetta. Tafir verða á því að nýr Herjólfur hefji siglingar milli lands og eyja. Í gærkvöld kom í ljós að skipið getur ekki lagst að bryggju í Vestmannaeyjum án þess að eiga á hættu að skemmast. Nú, Arnhildur Hálfdanardóttir, fréttamaður, við Landeyjahöfn. Arnhildur, hvenær má búast við því að skipið hefji siglingar? Já, það á að skýrast á næstu dögum en það gæti þurft að bíða í viku og jafnvel vikur og ekki víst að þjóðhátíðargestir í ár komist með nýja Herjólfi til Eyja. En það þarf að gera ráðstafanir við bryggjuna í Vestmannaeyjum þannig að skrokkur skipsins skell ekki bara í henni þegar það leggst að. Og til þess þarf að setja upp varnarpúða sem að eiga að standa 1,5 metra hærra en bryggjukanturinn. Herjólfur kom til landsins miðjan júní og upphaflega stóð til að hefja siglingar fyrir júlíbyrjun. Undanfarna daga hefur hann verið í prufusiglingum. Það ýmislegt smálegt sem þarf að laga og fínstilla, ekjubrýr og landgöngubrýr til dæmis, en það smámál í samanburði við þann vanda sem blasir við í Vestmannaeyjahöfn. Vandamálið þar er að þetta eru bara dekk sem hanga á bryggjunni eins og staðan í dag. Og svo fendir semst listi á skipinu sem að tekur við högginu þegar við förum í bryggjuna og þessi listi, hann á stórstraumsflóði þá hann fyrir ofan dekkin og hittir þar alveg hætti ekki neitt og svo þetta system sem núna það langt niðri og gert fyrir Herjólf, gamla Herjólf Svo það kemur á ver skipið of langt niðri, svo það myndi eyðileggja skipið. Bæjaryfirvöld segja ábyrðina liggja hjá vegagerðinni. Ég hef eiginlega sagt bara frá byrjun að það þyrfti að gera þetta. Og hvað það hafi skeð þar eiginlega kannski, ég veit ekki hvað hefur skeð, sko, akkur við stöndum í þessu núna, sko. Ég, það alveg skýrt í mínum huga að þegar það kemur nýtt skip sem á að hefja siglingar hérna milli lands og eyja að þá það sömu aðila sem ber ábyrgð á skipinu og það á því að skipi geti lagst hér að bryggju og geti hafið siglingar. Þannig að ábyrgðin held ég að sé hjá vegagerðinni það að gera hafnarmannvirki hér í Vestmannaeyjum og upp í Landeyjahöfn þannig að skipi geti byrjað að sigla. Ábendingar fóru fyrst að berast löngu áður en skipi kom til landsins en hvers vegna brást vegagerðin ekki fyrr við? Það alveg rétt að við vitum þessum tillögum hönnuðarins í lengri tíma en svona menn hafa sem sagt ekki sannfæst að það væri nógu mikið þörf á þessum eða þann kostnað sem með þessu fylgir en sem sagt hann búinn að sannfæra okkur í dag. Við tókum nokkra farþega Herjólfs, gamla Herjólfs, tali í eyjum í dag og flestir voru bara nokkuð æðrulausir þrátt fyrir tafirnar. Hvað finnst ykkur þessa bið eftir Herjólfi? Við áttum þetta vona að fara í nýja Herjólf í dag og svolítið vonbrigði, en það verður bara næst í næstu ferð. Mér finnst þetta bara orðið svolítið skrítið, þegar það er orðið meiri mánuður sem kom, hvað er í veginum. Það er skrítið ekki vera búin að
undirbúa þetta og að vísu um þessa vankanta. Við gætum bara að gera saman. Við erum bara með gott skip eins og er og hitt bara kemur. Þetta er það von leiðilegt. Og hérna, auðvitað hlökkum við til að fá nýja Herjólf. En meðan að gamli siglir og þjónustur okkur að þá getur svo sem ekki kvartað. Og að öðru, embætti héraðssaksóknara hefur gefið út 5 ákærur í tengslum við rannsókn sína á systkinum sem oftast eru kennd við útgerðarfélagið Sjólaskip. Systkinin 2 systur og 2 bræður eru ákærð hvert í sínu lagi, auk þess sem bræðurnir eru ákærðir saman í einu máli. Fréttatíminn greindi frá því í nóvember fyrir 3 árum að skattarannsóknarstjóri hefði sent viðskipti systkinanna í skattaskjólinu Tortóla til héraðssaksóknara til rannsóknar. Fréttatíminn hafði áður greint frá því í samstarfi við Reykjavík Media að nöfn systkinanna 4 væru í Panamaskjölunum. Í fréttum Reykjavík Media og fréttatímans kom fram að Sjólaskip hefðu selt útgerð sína á Kanaríeyjum sem veitti aðallega makríl með fram ströndum Vestur-Afríku í gegnum aflandsfélög til Samherja árið 2007 fyrir upphæð sem var talin nema 12 miljardum. Þetta var á þeim tíma einhver umsvegamesta fjárfesting Samherja. Ólafur Þór Hauksson hér að saksóknari vildi ekki tjá sig efni ákærana þar sem þær hefðu ekki verið birtar. En samkvæmt dagskrávef Héraðsdóms Reykjavíkur verða ákærurnar þingfestar í lok næsta mánaðar. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu rannsaka nú erlenda glæpahópa í tengslum við vændistarsem og annað mansal hér á landi. Margeir Sveinsson aðstoðar yfir lögregluþjótt staðfesti þetta í samtali við fréttastofu í dag. Hann segist ekki geta veitt meiri upplýsingar málið að svo stöddu. Lögreglan hefur á undanförnum vikum verið í sérstöku átaki gegn skipulagðri brotastarfsemi sem meðal annars hefur skilað sér í því að Já, eins og það var nú sennilega ekki farið fram hjá nokkrum manni að þetta ruglaðist eitthvað hjá okkur, þannig að við ætlum nú bara gera aðra tilraun og byrja upp á nýtt. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu rannsakar nú erlenda glæpahópa í tengslu við vændistarfsemi og annað mansal hér á landi. Margeir Sveinsson aðstoðar yfir lögregluþjótt staðfesti þetta í samtali við fréttastofu í dag. Hann segist ekki geta veitt meiri upplýsingar málið að svo stöddu. Lögreglan hefur á undanförnum vikum verið í sérstöku átaki gegn skipulagðri brotastarfsemi sem meðal annars hefur skilað sér í því að skráð kynferðisbrot í síðasta mánuði vorum helmingi fleiri en á sama tíma í fyrra. Og þá fyrir við til Bandaríkjanna. Donald Trump, forseti Bandaríkjanna, hélt í gær áfram að vega að 4 þingkonum demókrata á fjöldafundi í Norður Karolínu. Trump þykir með þessu hafa gefið tóninn fyrir komandi kosningabaráttu. Trump hefur verið gagnrýndur fyrir ummæli sín síðustu daga þingkonundan 4 sem hann hefur tekið sérstaklega fyrir. Hann hélt uppteknum hætti á kosningafundi í Norður Karolínu í gærkvöld. And tonight I have a suggestion for the hate-filled extremists. Who are constantly trying to tear our country down. They never have anything good to say. That's why I say, hey, if they don't like it, let them leave. Let them leave. Let them leave. They're always telling us how to run it, how to do this, how to do that. You know what? If they don't love it, tell them to leave it. Þrjár þeirra eru reyndar fæddar í Bandaríkjunum en eiga, eins og Trump og flestir aðrir íbúar vestanhafs, ættir að rekja eitthvað annað. Trump lét ekki þar við sitja, heldur beinti orðin sínum sérstaklega að þingkonunni Ilhan Omar sem fæddir í Sómalíu og kom sem barn til Bandaríkjana. Omar has a history of launching vicious anti-Semitic screeds. Björn Mönkvist, þarna er svo sannlega búið slá tónin, ekki satt? Jú, það eru kosningar á næsta ári eins og allir vita, forseti kosningar í Bandaríkjunum, þær verða örugglega tæpa rétt eins og síðast og Trump hefur, þetta er ekki fyrsta kosningar sko samkoman sem hann heldur á undanförnum mánum og hreint ekki svo síðasta. Hann hefur svona verið að prufu gera ýmis skilaboð sem að hafa gengið kannski vel eða misvel í stuðningsmenn hans. Þarna virðist hann vera kominn niður á þessi skilaboð sem er mjög taktísk. Hann er að spyrða saman 2 arma demokrataflokksins. Það er að segja þann frjálslynda róttaka meira til vinstri sem að þessar 4 konur standa svolítið sko frammi fyrir og svo hófsamari armflokksins sem er sennilega mun stærri. Já. Og hann er að segja í rauninni sko
hann er að taka þessar konur tekna þær upp sem andlit demokrataflokksins og segja demokratar eru sósialistar, þeir eru óalandi og ófærandi og það er ekki hægt að hætta á það að leipa þeim að völdum á næsta ári. Hann er að prufu kýra þetta en beinir kastlausuna að demokratum en hver eru viðbrögð þeirra? Sko, demokrataflokkurinn hefur saminast í að fordæma þessar árásir og þessar fjórar konur og kannski réttilega svo. Það er eins og er mjög deildar meiningar innan demokrataflokksins hvernig eigi að bregðast við störfum og stefnu Trump sem forseta og þessar deildumeiningar komu kannski best fram í fulltrúadeild þingsins í gær þegar að var borin upp tillaga að ákæra Trump fyrir afglöp í embætti vegna ummælana síðustu helgi. Sú tillaga var felld með 137 atkvæðum demokrata gegn 95 atkvæðum demokrata sem að kannski segir okkur hversu klofin flokkurinn er og í annan stað þá eru þeir að berjast við að halda sinni dagskrá gangandi og láta ekki Trump setja dagskrána. Bara í gær stóð til að ræða lagafrumvarpum lágmarkslaun í Bandaríkjunum. Það fór fyrir bí út af þessari tillögu. Það er útilokað að segja hvernig þetta fer en þú heldur áfram að fylgjast með. Takk fyrir þetta. Og við snúum okkur allt öðru því Umhverfisstofnun hefur gefið út tilmæli til foreldra að fylgjast betur með börnum sínum í sundi. Börn eru oft látin afskiptalaus í sundlaugum landsins og það getur skapað hættu fyrir þau og aðra gesti. Í ótalmörgum sundlaugum landsins nýtur fólk þess að synda sér til gags og ánægju eða láta líða úr sér eftir amstur hversdagsins. Þá eru sundlaugar mjög vinsælar meðal barna sem vita fátt skemmtilegra en að leika sér í sundi. En sundferði gilda ákveðnar reglur sem fela meðal annars í sér að börn yngri en 10 ára þurfi að vera í fylgd með foreldrum sínum eða fullorðnum einstaklingi eldri en 15 ára. Á þessu hefur verið misbrestur og því hefur Umhverfisstofnun gefið út tilmæli til foreldra að hafa virt eftirlit með börnum sínum. Umhverfisstofnun, heilbrigðiseftirlit sveitarfélaganna og sérstaklega sundlega starfsfólk hafa fengið ábendingar og tekið eftir því að foreldrar eru ekki alveg nóg við lassir að þeir þurfa að hafa eftirlit með börnum sínum þegar þau fara í sund. Upplýsingar aldurstakmark eru yfirleitt mjög sýnilegar á sundstöðum. Sundlaugavörður segir að foreldrar þurfi að vera meðvitaðir þær hættur sem geta skapast ef reglum ekki fyllt. Eins og hérna í sundlaugunum á Þelamörk, þá er svæðið tiltölulega lítið og foreldrar kannski upplifa sig mjög örugga. Þeir hafa jú svona góða yfirsýn yfir svæðið. En það þarf ekki nema eina tvær mínútur og þá getur slys átt sér stað. Tilmæli Umhverfisstofnunar eru til þess fallin að vekja fólk til vitundar og umhugsunar. Gunnar segir að tilmælin séu birt af gefnu tilefni. Já, því miður. Við þurfum alltaf að senda út ábendingar til foreldra annars vegar ábyrgð foreldranna að fara með börn í sund, að þau þurfa að hafa eftirlit og fylgjast með börnum sem í sundi og líka að gæta aldurstakmarkana sem gildir börn í sundi. Þorbjörg segir að foreldrar þurfa að vera meðvitaður þær hættur sem geta skapast við sundlaugar. Barnagæsla sé ekki hlutverk sundlaugavarða, heldur að gæta öryggis allra sundlaugagesta. Okkar hlutverk er vissulega ekki að passa börnin eða agaðu eitthvað til, þannig séð. Okkur ber að gæta öryggi þeirra og ekki bara þeirra heldur allra sundlaugagesta. Sund er skemmtilegt, það er gaman að fara í sund og sérstaklega með börn, en því fylgir ábyrgð. Andlitsmyndir sem settar eru í snjallsímaforritið FaceApp teljast eign framleiðandans, persónuverndarskilmálar forritsins, eru svipaðir og skilmálar stærstu samfélagsmiðla. FaceApp er snjallsímaforrit sem gerir glettna tilraun til þess að sýna notendum hvernig þeir eru eftir að líta út síðar á ævinni. Það er auðvelt að sækja FaceApp og setja það upp á símanum. Þegar appið er opnað í fyrsta sinn, byður það aðgang að myndum og myndavél. Og svo má taka mynd af sér. Og kanna hvernig maður lítur út gamall. Appið hefur komist í hámæli, ekki síst vegna grunnsemda að það sæki myndir og upplýsingar úr snjallsímum og visti á vefþjónum út í heimi. Höfundar forritsins eru rússneskir og í Bandaríkjunum algengt að gera sér grýlu úr öllu rússnesku. Nú síðast hefur Chuck Schumer, leiðtogi demókrata í öldungadeild bandaríska þingsins, farið fram á að alríkislögreglan rannsaki appið. Qu'il faut assumer le fait que vous allez offrir à cette entreprise la propriété de votre image en haute définition, sachant et alors que vous ne maîtriserez pas les usages ultérieurs, donc c'est une concession que vous faites en échange de ce service. Myndunum breytt á vefþjónum út í heimi, en ekki í snjallsímanum sjálfum.
Myndirnar eru sendar upp í skýið, þeim breytt og síðan sendar aftur. Það þykir ekki æskilegt með tilliti til persónuverndarsjónarmiða. Því hefur verið velt upp að jafnvel þótt myndunum sé eitt af vefþjónum, eins og FaceApp segist gera, sé hægt að þjálfa gervigreind til andlitsgreiningar út frá þeim upplýsingum sem verða eftir. En jafnvel þótt FaceApp þykir grunsamlegt hefur verið bent á að samfélagsmiðlar og aðrir netrisar á borði Facebook og Google gerir nákvæmlega það sama. There are a couple of privacy concerns. Number one are the privacy terms that they make you agree to when you join this app are quite extraordinary. They give the FaceApp a license to use your image in any way they want for as long as they want. It's quite invasive. It's not a very nice privacy terms. On the other hand, those are the same terms that lots of social platforms have. Þá að veðri. Á morgun er útlit fyrir norðaustanátt og vætusaman dag á austanverðu landinu en bjartviðri sunnan og vestan til og líkur á stöku síðdegisskúrum. Hiti víða 10 til 18 stig svalast við austurströndina. En það Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur sem flytur veðurfregnir að loknum íþróttum. Og íþróttafréttir eru hér rétt handan við hornið og Edda Sif Pálsdóttir ætlar að segja okkur hvað ber hæst. Fyrsti keppnisdagur stendur nú yfir á opna breska risamótinu í golfi. Argentínumaðurinn Emiliano Grillo fór holu í höggi og heimamaðurinn Rory McIlroy átti afleitan dag. Keppni hófst á Evrópumóti 20 ára og yngri í frjálsum íþróttum í Svíþjóð í dag. Þórdís Eva Steinsdóttir keppti í 400 metra hlaupi. Og í dag var 12. dagleið Frakklandshjólreiðanna farin. Bretinn Simon Yates var fljótastur. Og þá eru helstu fréttir kvöldsins. Tugi grindhvala rak á landi á löngu fjörum á sunnanverðu Snæfellsnesi. Ferðamenn komu að hvölunum í dag en ekki vita hvenær þeir drápust. Forstöðumaður Stuðla segir brýnt að leysa vanda barna sem eru alvarlega veika fíkniefnaneyslu áður en einhver deyr á meðferðarheimilinu. Ekki sé nóg að senda börnin í meðferð á Vogi. Breyta þarf höfnin í Vestmannaeyjum til að nýr Herjólfur geti hafið siglingar milli lands og eyja. Í gær kom í ljós að skipið getur ekki lagst að bryggju án þess að eiga á hættu að skemmast. Bandaríkjaforseti þykir hafa gefið tóninn fyrir komandi kosningabaráttu með orðum sínum um fjórar hörundstökkar þingkonur demókrata og fjöldafundi í gær. Þær gefa þetta yfirgefið landið ef þær eru ekki ánægðar, sagði forsetin. Andlitsmyndir sem fólk hleður inn á vinsælt snjallsímaforrit eru eign framleiðandaforritsins. Persónuverndarskilmálarnir eru svipaðir og skilmálar stærstu samfélagsmiðla. Þessum fréttatíma lokið og næstu frétti verða sagðar í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ruv.is er uppfærður allan sólarhringinn. En við ætlum að segja þetta gott í bili. Við sjáum klukkan 10. Verið sæl.